Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Espero que les ayude en su aprendizaje. Aguyje ndéve ne ñepytyvõre. Gracias a ti por tu ayuda. Aguyje Ñandejárape ko ára pyahúre. Gracias a Dios por este nuevo día. Aguyje ndéve rehendu haguére che ñe'ẽ. Gracias a ti por haber escuchado mis palabras. Che sy ohecha ta'angambyry. Che sy ohecha ta'angambyry. Mi mamá ve la televisión. Embogue katu pe ta'angambyry. Apaga síke esa televisión. Mba'épa rehechahína ta'angambyrýpe? Qué estás viendo en la televisión? Estaré alzando más videos. Aguyje.